Khoernar, naef sanqpaq nae Yeqsur-anr murjur bijur-eu gharduq, Yawsanr Miqyaer nae Yeqsur-anr bawrtsanq bawrdanr-anr sheuqghae-euq mae. Maqdzaq maqdawr ni 40 nan 40 mir jawrkeuv laf ngae, Yeqsur hawq maeq maeq duidui lar-euq mae. Khoerngae, naef sanqpaq aqyawf jawrgar oe-awr aer-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq tawr. Yeqsur aer-eu, Dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae khar dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq khoerghaq Yeqsur-anr muiq-eu shawr-eu meuq pyeuf-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae-awr, uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq gordui dui-eu tsanr-anr sheuq taq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ngeur nar, heugar nae tsawqka hawsher. Miqyaer nae aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi gaqzawq ni, nawq-anr biciq le taef-a laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq jav mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawr maqya lawqhaw-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq nae Yeqsur-anr gordui dui-eu gawqjawq khoertav sheuqdav ghae-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf hawr-eu, mirkhanq khoerdeuq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, aqyawf-anr maeqnaeq-euq mae. Naef sanqpaq aer-eu, Nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr ngaq-anr uqduq tanq nar, mirkhanq heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bif ma. Khoerngae jawr, Yeqsur aer-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer nawr uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer yamr mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoerngae, naef sanqpaq khoerghaq aqyawf jawrgar nae dov-ir-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer deuq oe-awr, Yeqsur-anr ngaeqghae le-euq mae.